Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon sa pulong ng mga Ilonggo. Yari, unahon ko anay sa inyo kapag dulot isang ambanon na nagatigulo ang pandemya. Ayaw lang ang yarak sa pwesto, pag-alagyan sang kulik sa pigado, mga grasya nagikan sa gobyerno, sila gid ang una na makabinipisyo. Ano ay hanggang matangkang nato sa masunod na mga henerasyon, kung padayon inilakat sang panahon, makaluluoy kita ang mga pamatanto. O pandilya na makasulong pa, nagasabuag sang kampong sa kapawa. Ano pala ang imot tinutuyo sa mga pumuluyo na lubos ang pagpagpo. COVID-19 na tumangkapintas, na naghahalit sa utos na Pilipinas. Tama na ang mga pagkampalas, kaya mga Pilipinhon halos na makatibawas. Ano ay hanggang madangtang nato sa masunod na mga henerasyon, kung padayon inilakat sa panahon, makaluluoy ang mga pamatanto. COVID-19 na tumangkapintas, na naghahalit sa bugos na Pilipinas. Tama na ang mga pagkampalas sa mga Pilipinhon, halos na makatibawas. Pandemya nga labing mapinta, tama na ang pagkampalas sa Pilipinas. Okay? Ambil ito, no? Ang bahanon nga nagatigulo ang pandemya. Pagkali sa tugali nga bahanon, no? Ginaano ginato, no? Ining mga sunod na itong sa itong mga karagin na sa itong mga kauturan nga yara sa kwano, yara sa gwa, no? Labi na sa mga lain-lain mga nasyon, labi na sa kay Ma'am Mary Ricabar, sa kay Ma'am Miri, o Ma'am Emeline Petrigusa, no? Kagsubong man sa kay Ma'am
health chances kay ma'am ang Jima Muniba kag subong man sa kay Abyan Bukuitan, subong man sa kaya Abyan Fidel Aradis no kag subong sa kay Inday Lori Abuela. Labi na gid sa atong pinalangga no nga sakda gid sa sining atong kalingawan, nagasuporta si Toto Id Rivera nga yara sa Canada. Okay no, antes ako magdulot ko sa isa kambano no, ginanong ginatong galianay no, ang pamilya Pichillier family gali no, ang Pichillier family nagapasalamat gid sa tanan nga nagbuylog no, sa amon kalisod no, labi na gid sa mga Gonzales family no, sa mga Espinas family, Amangas family, sa Cuibo family, kag sumuman sa mga Piñero family, Caisano family, Aliaga family, Kasumpang family, Tolentino family, kag Kabakas family, kag sa mga Laurelia family, no? Kag sa mga kapamilyahan dira no, sa Saraga, sa mga Lucas Tua family, no? Kag sa Kahong family, kag sa Pasgala family, no? Kag sa tanang tiga, sa mga sa Sambal Saraga, no? Sa mga parintihan namo, no? Ang nagapasalamat pamilya Pichillier nga nagapalangga gid sa inyo tanan. Okay? Madamo gid salamat no kag hugot sa pagkipuso no nga appreciate gid ang inyong pagbuylog sa amon no. Madamo gid salamat kag mayong hapon lang sa inyo pag lantaw o pag pandiri sa aton channel. Okay, no? Kay daw masubok ito kita ang bahano nato nga naging dulot. Yari no, may dulong ako sa inyo. Ini ang nagatiulos ang nagligad, kinagman prosubong, naka-decide ako nga, ilisan ko lang ang iyang kwan. Ang iyang title, no? Ilisan ko lang isang basi maintonsis, no? Yari, para git sa inyo panutala. Isang barangay sa hikat sang bukid may isang tinukangan na sugid-sugid. Kung magtungang gabi nagasakay sa silhig, kung magkuto adlaw ligid lang aligid. Sang ako nagalakad sa isang kalaytay, ako na lang tawag kamalingan jutay. Lapitan ko kag magpanagbalay, ako ang gigawa matahong alingay. Ang iya katahom wala sing kaangay, maputi ang kuya nagabawon ang kilay. Kung magyuhom-yuhom daw makasululay, kag ang akong dughan daw kinalabugay. Yato nga babae, isa ka manubulong, madahong nasalban nga mga masakitong. Kay may kinaagmang sa pagkakwang doktor, na maayo ang sakit pinaagi sa hampon. Ang iya balanyos, mantikas ang langaw, tinaisang bitikag aptos ang tungaw. Sungay sang kabayo, kaglibay ng karabaw, sang mga hilatan ang nakapampaw. Ang iya pangalak nga labing birtudan, sa linsing sang luwag kadahon sang sigang. Gamot sang haligi, kagunga sang lagpan, pangtambal sa pindot, kag sakit sang dughang. Ini nga istorya, mga haka-haka nga ginuhol-duhol sa malagbasing tila. Kung magtipon-tipon dayon kala-kala, kadungganan sang iba ilang ginaguba. Panugyan gid lamang sa mga marites,
tulugan na nato ang mga pagchismis. Ang sobrang pagchismis basig maintungsis, kag ang mga handom ang mga matis. Panugyan gid lamang sa mga maritis, tulugan na nato ang mga pagchismis. Ang sobrang pagchismis basi maintungsis, kag ang mga handom ang mga matis. Okay na? Amo ito no, ang ampahano no, nga dahani ang insang naglilid sina, ang title, kinadban, pero indugangan ng naton parang maglapankuan pagit ang istorya no. Okay, na? Antes kita gali magpadayon naman, yari anay, ang pilak mga shout out, gikan sa aton ng mga kauturan. Good morning, Tatay Pirot. Kamusta kayo ngayon? Lang naman ako nakapanood live mo kay aga pa ako nagagising ngayon. Always keep safe. Keep safe lang po kayo, Tatay Pirot. Hamal ni Glimmer Arganya, si attorney dya. Happy watching. Aga dagang sila subong. Attorney, mayong aga lang. Wow, nice, Tatay Pirot. Shout out naman ako sa pamilya ko dira sa barangay Kanasan Dionisio from Jeff T. Bisana Laurio. Salamat. Sa kay Farmers Vlog. Happy watching sa kay Eva Gallego. Happy watching. Tapos mayong hapon lang dira sa tanan nga Ilonggo watching live from Bulacan sa kay Jose Necor. Mayong hapon tayo pirot kag sa tanan nga nagapamati sa live mo. God bless tayo sa kay Wilmer Antonio. Happy watching. Happy watching sa kay Joseph Entona. Mayong hapon sa kay RJ Fernando, happy watching. Request ko bisag unsa nga kanta nga Bisaya nimo nga kanta. Salamat halin sa kay Joseph Entona. Ano nga Bisaya ang kanta? Ano ba? Bisan ano lang ko no. Oo. As lang ko ikaw ba'y nagkumpos sa mga Cebuano nga songs nimo sir pero tambal ni Sir Joseph Entona. Nagkanta lang ako sila ang Cebuano da si Mario Hardraki gina ang nag-compose no sa mga atong mga Cebuano kag si Rene kay Inglet no mo nag-compose sila siyempre sila ang pure nga Cebuano mo kita hindi nagkanta lang kita makuloy hindi makita sang Cebuano pero hindi lang kita makapagambal. Pa-request po ako sa Tagalog version ng Hulaton ko sa kay RJ Fernando. Okay na. Okay na. Yari gali no kaya ginapangabay gyud ang Cebuano nga version no. Yari ang nagatikulo mabugnaw ang lasa.
mapugnaw ang lasang nga uwi-uwian. Kahumot sa tanging kalami sa tubig, mahimo kay dapiton ko, ikaw palang kamangay. Kanino mo awit, mapugnaw ang lasang nga uwi-uwian. Kahumot sa langit kalami sa tubig, mahimo kay dapiton ko, ikaw palang kamangay. Kanimo mo awit. Okay na? Ang ito no? Ang mabugnaw ang lasang no? Ang gindot dito sa ginpangabaygit sa atong mga kultura ng Cebuana o kung Cebuano no? Kasi amon lang ito ang atong na anuhan sa dumduman, amon lang pulot no? Diyari pagid no? Ang ambahanon nga nagartikulo Panyo sang Himaya. Ayaw ka mag-ibig, tanong kung sa luha na ikan sa pagkakhan. Pahiri sa panyo, ang iyong sang himaya, agum ang kapungan, amat-amat nga madula. Makita ko ikaw nga nagahilibion, daw ginakuryante ang hakon korason. Dili ko maantos sa kaugalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Magkulungay kita, tugtog katutuban, paghigog manay, sing walay katapusan. Hapos mo kag hapos mo ang mangintalaksan, sang matutog na gugma, gugma nga huwaran. Kung ano gitman ang magabot nga trahedya, sa likod mo lang ako na handa magsuporta. Hindi lang magpangalagad sa akong magkonsulta, atong saluhan kung ano man nga problema. Makita ko ikaw nga nagahilibion, daw ginakuryente ang akong korason. Dili ko maantos sa kaugalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Mag-unungay kita, tugtog katutuban, maghigog manay, sing walay katapusan. Hapos mo kag hapos mo ang mangintalaksan, sang matutog
himaya. Sa likod mo lang ako na handa magsuporta. Hindi lang mapangalaga sa akong magkonsulta. Atong asaluhan kung ano man nga problema. Atong asaluhan kung ano man nga problema. Okay na? Ito ang ambahanon nga nagatigulo panyo sang himaya. Antes na makita mo padayon, nangyari naman anay ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Gabi si nang Inday Jaros ba ako gidi yapakan tahon. Sino? Si Inday Jaros ah. Yan. Ako gid ko nang yapakan tahon nang nagabasa ako ng pakantahon. Hindi ko ya kabalo nang pasensya. Tay pirot pa kanta naman ako sa mapinta sa damgo. Salamat liwat hambal ni Farmers Vlog. Request ako Tatay Pirot kanta nga malinong ang kagabihon Tatay Pirot from Boston, Massachusetts. Sakto gid na natin nga ano. Nga pronounce. Di ko balo mo pronounce. So, Tay Pirot pwede ka request ang kantilay kay paborito ko gid ina. Tay salamat kid dalan sa kay Jose Necor. Pa-request ang mapintas nga damguguro niya bagyo iya daw. Alam ang bal ni Eva Galiego mapintas nga bagyo. Madam go. Isang mapagpalang umaga dali dyan Sir Pirot mula po dito sa Germany. Mabuhay po kayo sana mapatugtog ang OMG. Thank you sir. Halin sa kay Kielzen TV. Happy watching. Karon. Mayong hapon gid sa imo manong Pirot sa tanan nga nagalantaw subong halin sa kay Jumark. Happy watching sa kay Nong Eduardo Rivera. Happy watching. Galantaw sa mo. Hidlaw na sa kuno sa imo. Pa-shout out kay Mama Maylin. Kay nang Maylin Prologo gali diyan. Happy watching. Happy watching sa kay Cell Up Alps. Okay na? Okay no? Ari no? Ginano na to sa Kalubaway ro ginakon tani ni ma review no. Sige lang. At least may kono sabay ko hindi ako. Ang bahanon ko nga nagatigulo hulaton ko ang iyang Tagalog simple ang Tagalog niya. Hihintayin kita. Kaya kaya bisang kinamatis na atong Tagalog at least nakakompose kita sa Tagalog no. Hampang lang nga to na. Kung may mga sala-sala i-correction nila niyo po. Yari no, ang ambahan ng nagatigulo, hihintayin kita. Kay daming nangyayari sa buhay natin dalawa. Di tayo nagkakaintindihan sa katustuhan sa isa't isa. Kulang ang dapat gawin. Mag-iwasan na lang tayo muna. Ano pa man ang posible na mangyayari, hintayin pa rin kita. Wala na akong magagawa pa. Kung gusto mong lumayo
Ihalog mo sana sa kaliman ang isip mo ang matataman. Tatanggapin pa rin kita kahit mabigat man sa damdamin. Ang iniwan mo sa akin, hindi pa rin ako susuko. At lahat ay titiisin pa rin. Ipagdasal ko na lang palagi, sana'y magbalik ka sa aking piling. Ano pa man ang posibleng magiging bunga, hihintayin pa rin kita kahit mabigat man sa damdamin. Iwan mo sa akin, hindi pa rin ako susuko. Lahat ng iisip, ipagdasal ko na lang palagi, sana'y magbalik ka sa aking piling. Ano pa man ang posibleng magiging bunga, hihintayin pa rin kita. Ano pa man ang posibleng magiging bunga, hihintayin pa rin kita. Okay na. Muna ito pinamalahas mo ko sa akong nga. Kuha na ito yan. Kapinta magamay-gamay. Biya nga akong sulat do. Hindi ko magpapanglan. Iba na mitlang ko ba? Sige lang. Okay lang. Ano ga ito ang pangabay pagid ng bano ng mapintas. Magandang ko no. Okay na? Ha? Bagyo. Mapintas nga bagyo. Antes ang mapintas ang bagyo islam lang isang damgo. Ari ay, no? Para gid sa nagpangabay ning paano mapintas ang bagyo. Pero ay sige lang. Nagatigulo mapintas nga damgo. It's really
naikugma sang katipuson ang piling ko lamang ang aking lulugnan di mo na tuawin di mo na tuawin mayaming tulog na ilipat kalimpi sang luha kong yakan at nga mamuhi ako nga mamuhi ang tugmang panglaan nga walay kata pusa okay na metron bahanon nagatigulo mapintas nga dam ko no upod gali sa itong mga bahanon no sa libat gali no yari gali no gina pasalamatan gid naton ukon nga gina-acknowledge gid nato ng pagbulog no sang membro sa sining ni pronounce no Yukef Eko ukon ako Yukef ako ukon Yukef Eko no nga ginadumalahan ini ni Toto Julik Suliga no bilang uli hilang min kilala magplakadwa lang kami sini adira sa kabangtuhan no Lemery no sa iya maging mga kuno mga kaupon niya ba damdamo gili ng mga taga maayon kapis no ba tema yung hapon na mga membro ini sila sang amoni nga sa UKIP Eco no Baila, mabalaan yung gitna di sa pirakadlaw kung ano ining UKIP Eco no kaya sila sini ang magkakuan sa inyo okay manami gid ini nga klase ka kuan sa kapag ano ang ilang po tumalahan no sa taman ng mga taga-pipili man Lemery no subuman sa mga taga-kabangtuhan Lemery no kung dira sa mayong kapis sa taga-Rapal no Alcantara mayong hapon ang dira sa inyo tanan-tanan no na appreciate ko gid ang inyong pagbulog sa among salamat nga damo no way kita kung expectar nga mo to kadamo ang magabulog gali sa among kalisod no sabi ko anay kung okay lang ate madamo gid sa liwat nga salamat sa inyo tanan. Nung pero to request ang kantang Ako si Virginio halin sa kay Joseph Kinyanola. Ilan taon na kaya si Sir pero hindi pa rin nagbabago ang boses mo Sir halin sa kay Kilsen TV. Nagbalik mo galing so konsulion mo galing konsulion mo galing ang 67 yung mga 76 ang duwang diba kapatsala ko ako ng edad 67 lang. Shout out sa Kinanula family ng Pirot ay mission sa kay Joseph. Request ko no sinong Ed kang ginahidlaw ako. Good afternoon, Idol Type. Pero pwede ba ako maka-request ng kanta? Nagahulat ako. Madamo gid nga salamat. God bless po. Alam sa kay Onad Official Vlog. Happy watching. Pa-shout out kay Nanay Elise kag Tatay Pilo nga per may kapamatis ang imo nga kanta. Tay Pirot nag pabakal gid sila cellphone para pamatian ka. Alin sa kay Regine Superioridad. Happy watching. Maraming salamat sa inyo kapag pansato no. Dali. Sinaliyo ko gali na pangita sang pan sang no kaya video na ano tama ang ginahidlaw ko la. Okay no. Yari gali anay no. Ang sa Tagalog naman yung version no. Ano naman. Dapat tutunglan tao. Okay na, yari ang nag-artikulo sa Tagalog na yung version ha. Sapik, no? Kung sa Ilonggo, uhaw, yari, sapik. Ako'y sabi sa iyong pagkakas
Sigaw ang puso ko, gutom ako sa pagmamahal mo. Nagmamahal sa'yo, naman balik ka lang, umiliw mo. Nasaan na ang mga pangako? Nasana ligaya at sumpaan nating dalawa, parang usok ng lumalaho at tuluyan na lang nabubura. Di man ako nawala ng pag-asa, sana'y damhin mo o aking sinta. Ko sa'yo'y naghihintay, naibigin ng tunay. Kailangan ko ang pag-ibig mo at balik ka, giliw sa piling ko. Di man ako nawala ng pag-asa, sana'y damhin mo o aking sinta. Ngayon'y naghihintay, naibigin mong tunay. Kailangan ko ang pag-ibig mo, magbalik ka, giliw sa piling ko. Ngayon'y naghihintay, naibigin mong tunay. Kailangan ko ang pag-ibig mo, magbalik ka, giliw sa piling ko. Okay no? Nguyat ko no, ang bahanon nga nagatikulo sa pik, no? Ang bahanon na naton nga uhaw, no? Ginlupat naton sa Tagalog, no? Sa Tagalog version. Mga bisan sala-sala lang atong mga kuwan. Hindi man ako pwede maka-perfect sa Tagalog iti kumunga Ilonggo lang kita. At least makakuan lang bisan bisan medyo hilaw-hilaw lang mga Tagalog, nga maintindihan lang ninyo man. Okay? Yan pagid ang bahanon nga ginapangabay gid ni Toto Ed Rivera, no? Ang bahanon nga nagatigulo kinahidlaw ako. Kinahidlaw ako sang hakus mo, kinahidlaw ako sang halok mo. Diin ko nabala pangitao ang masadya nga tiniyo. May paglaom pa ay napupatawad mo sa pagsamtan nga hayag na ang kalugiban ko. Apang saksi ang Diyos nga ang tanan nga inonsulan ko. Kung taning magbalik ka na sa akong nga lugar,
Nahidlaw ako sa hapos mo, Pinahidlaw ako sa halog mo, Diin ko na balap ang tao, ang masadya natin. Magkakapungaw, kagtuman na pagpaghulo, Gindayag sang dumaan, sang ikaw ang napahilayo. Apat adlaw kami, permi ko pinapangamuyo, nga magbalik ang masadya naton nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sang hapos mo, Ginahidlaw ako sang halog mo, Diin ko na balap ang itaon, ang masadya natin. Mga kapungaw, kagtuman nga pagpaghulo, Gindayag sang dumaan, ang hinali kong pagpahilayo. Apang adlaw gabi, permi ko pinapangamuyo, nga magbalik ang masadya naton nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sa hapos mo, Ginahidlaw ako sa halog mo, Diin ko na balap ang itaon, ang masadya natin. Ginahidlaw ako sa hapos mo, Ginahidlaw ako sa halog mo, Diin ko na balap. Okay no? Kuda mo. Salamat no? Muyot to no? Ang pangabay-git sa aton. Sa aton ni Abdon ni Toto Ed Rivera no? Ang nagasuporta gid sa sining aton na talingawan diri sa aton channel no? Tiro Paralista. Antes na makita mo padayon, yari naman nanay ang pila ka mga self-out gikan sa aton mga tutugan. Bota tay pirot nasunog gid ang tinigaan ko nga kapamati mo kanami gid ang kanta mo nga mapintas nga damgawal ni Farmers Vlog. Nabingkag liyat tinigaan. Kata, tibase ko nga, mga joke-joke lang. Happy watching sa kay Princess Aris. Mayong hapon. Very nice song, Idol Type Pirot. Pa-shoutout po sa mga family ko dyan sa Barangay Hamabalod, Putotan, Zone 1, Portillo family, Molina family, Sorongon family, halin sa kay Unad Official Vlog. Bagay na bagay po sa iyo ang pulong suot niyo, Sir Pirot, ang Manikil Zen TV. Ay, thank you. Okay na. Okay now? Yari po gali no? Ni pinapangabay gid ng bahanon ng nagatigulo kay napatuloy ilang pangabay ng OMG no? Yari para gid sa nagpangabay ng bahanon.
sa panumduman nga abala nga hindi ka gismalitan hindi na frustrated na kubangon lamang sa imo may tinino na ako nag-aamurupot samtang ako padamusing pinaikot ang tinigan ko pirmi lamang nagkakalabatok hindi na excited lang ako mahibalan ang sabat mo ang obra ko halos wala sing kaumanan kakabuka pang pasok at mga pinggan kay ikaw lang ang sa akong kaisipan excited na kita kaya mahal ko ng tumapo first time pa lang nga akong kanakita daw sticker ka na nagpilit sa panumduman nga abala nga hindi ka gigmalitan hindi na frustrated na ako pang lamang sa imo hindi na frustrated na ako bangod lamang sa imo Okay na? Pero ang pangabaygid ng bahanon na nagatigulong. OMG, no? Dari pa no? Kaya pangabaygid kainan, ang bahanon nga sa Tagalog na version, itong ako si Virginio, no? Binilabla ang kwan, binila, ako si Virgilio, hindi na Virgilio, kundi Virginio. Sabi nyo, akong inagihan, no? Hindi. Bilang istorya lang na yan yari ang bahanon na nagatigulo ako si Virginio. ako si Virginio walang swerte kawawa nga ako ang sungit ng mundo umibig na tapat sa mistisang sikat ko na palang sulat kung may lumagpa may tuturaw kung isang probinsya may kalyuman tutupan ng buwang iso ngunit di niya alam ako rin may laman taong nasasaktan marunong magdamdam araw-aray sakit parang mapupuni
Okay na? Ito, ang bahanon, nagatikulo. Ako, Severino. Okay? Antes na makita ko padayon, yari naman nanay. Ang pila ka mga shout-out, gikan sa aton ng mga kauturan. No. Nakuha niya ato ng manog basasang shout-out, ano? Medyo. Gaplaplagyo. Okay. Shout out sa kay Galieto Lonasan. Happy watching. Thank you. Natugtog na talaga ang OMG. Yung hapon nung shout out, God bless and keep safe watching from Panabo, Davao del Norte. Han sa kay Jersky Drago TV. Happy watching. Typerot, bye-bye na muna. Ako'y mag-duty pa. Next live naman ako. Typerot, mag-abang. Bye-bye. God bless ang Bali Farmers Vlog. Thank you again sa paglantaw. Salamat nung Perot sa pagkanta mo sang ako si Virginia. Wala gid ka galubad ang tingog mo. Salamat rin sa kay Joseph Kinyanola. Happy watch. Ano? Okay, no? Bilang duwan ng kambahano ng dulot at inyo. Yari, no? Ang bahano, no? Nga nagatikulo ng bulat nga pinili. Kay nagpahilayo na ikaw sa karong bulat na pinili sa tagig puso ko. Sa duta nagahilay, nagamat sa kapugay, isti sa pagbiya ni mo sa ako. Kung matumduman mo sang sabat to kinagapupo, kabila pa usapan na ang imo pagpangako. Nabuti ka sa ako, na imo itumako, tugtog ka kabuhi, ikaw ang mag-ulo. Saksi pa ang maninoy, kag mga maninay. Sang kitang nabuhan, ang nagsumpaanan. Pag-indisyon kang pari, may dalang ang palugyan. Pag-inog manay, tugtog sa katutuban. Sa mahibalan ko, hindi mo pagpahilayo. Pinagtiyag sa dughan ang tumang nga kasubo. Ang imo nga larawan, akong kinatago. Pag ang imo pagbalik, pirmi ko nakangamuyo. Mapangamuyo ko, matuman lang puntanin. Nga magbalik ikaw sa akong kabuhi. Ang tagipuson ko, nagasinggit, nagahigit. Ikaw lamang ang bulag na pinili. Sa mahibalan ko, ang imo pagpahilayo. Pinagtiyag sa dughan, ang tumang nga kasubo. Ang imo nga larawan, akong kinatago. Parang
mo pagbalik, hindi ko na pangamuyo. Ang pangamuyo ko, matuman lang kung tani. Paligid ka sa akong kabuhi. Ang tabi pusoon ko, nagasingkit na ibig. Ikaw lamang ang bulat na pinili. Ang tabi pusoon ko, nagasingkit na ibig. Ikaw lamang ang bulat nga pinili. Okay na? Ang bayad ko lang. Ang bahanon nga nagatigulo ang bulat nga pinili. No? Bilang pangatapusan nato ng bahanon, idulot sa inyo. No? Ano pa? Diaryo. Sa Tagalog na version, ang ang bahanon na nagatigulo ang ligaya mo, ligaya ko. Haharapin na lang kasalanan. Biglang na lamang iniwanan. Di ka man lang nagpaalam. Tatanggapin ko na lamang hahadlangan ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na ikalibigyan ng raya. Ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaligaya mo, ligaya mo, ligaya ko. Di ko ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaligaya mo, ligaya mo, ligaya ko.
Okay na? Ang ito no, bilang patapusan nato ang paano ang dulot sa inyo no sa version ng Tagalog no. Kaga antes naman kita magpa paano na mapabalo na kita sa inyo no. Sa sunod naman kita Domingo makita ay no diri sa aton channel no Pirot Haranista. Pero kung na gusto niyo man magbati pagka Miyerkules dira sa aton fan page no mga ambahanon ni Pirot ang iyang title sanglit kay wala pa makahibalo no damo pang wala makahibalo nga na black ang aton nga paano nga na hack ang aton nga fan page no kanugod kay isang titoki na ang followers kay tiya ano man may mga kauturan kita nga daw medyo wala sing obrahon tiya siguro natong parang siguro ang ginjutihan na gurong akong nga ang akong nga fan page no instead sang paano sang ambanon ang mga Pirot Haranista tanan sa tong iyang title ginis lang naton sang mga ambahanon ni Pirot ay ko ni balik naton ang Pirot Haranista bisa na oras pwede na nila mabutong no ay kabalanan nila ang sekreto okay yari na lang kita sa atong fan page no Pirot kung mga ambahanon ni Pirot no. Okay, maraming salamat diri sa atong channel no. Pirot Haranista, tugtog naman kita sa Domingo no. Bye-bye. May assistant ka di. May assistant.